apelio I pawb, dweud gwir, o'n I erioed I chwarae Pelfasged o blaen, a rwan dwi'n is-captain o'r tîm, so da ni really yn trio cael pawb o gwahanol safona yna. Mae yna pobl sy'n erioed I chwarae o blaen di ymuno, a rwan mae yna pobl sydd wedi chwarae sydd nhw'n plant hefyd, so mae yna pobl sy'n gallu gwneud bob fath o gwahanol lefelau yna. Da ni chwarae erbyn lot o gwahanol prifysgolion, Durham, Lerpwl, Bradford yna blwyddyn diwetha, Leeds. Maen nhw bob man deud gwir, maen nhw 2 awr I ffwrdd rhan mwy o'n nhw, ond da ni gorau teithio lot, ond dyna'r pris da ni talu am fod yn dda, basically. So da ni yn Division 1A, sydd 1 o dan Premier, so ond 1 league fydden ni fynd I fyny. So, da ni'n cyfarfod reit aml, gen ni training 5 gwaith yr wsos. Fes am rhaid I pawb troi fyny i'r training yna, ond da ni'n cyfarfod ar nos lun yn safle normal, 6 tan 8 y nos, a wedyn nos fawr o 7 tan hanner 2 y nos yn neuadd 1, a wedyn da ni'n cyfarfod merchar cyn gem, so 7 yn bora tan hanner 2 yn bora, a wedyn, sorry, mae yna lot o training. Bora dydd Gwener, da ni fo performance gym, 7 yn bora tan 8 yn bora, ac ar dydd Sadwrn, da ni lawr yn safle normal eto 11 tan 1. Geith nhw cysylltu efo fy hun neu Emily a Castyn, troi fyny I unrhyw training sesiwn. Mae yna digon o gwybodaeth ar website Undeb Athletau, neu drwy'n rhoi nhw mewn cysylltiad efo ni. Da ni'n tîm ofnadwy o inclusive, just dod o ffring iddyn ni neu troi fyny a nawn ni rhoi'r gwybodaeth I gyd iddyn nhw.